Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр. Мӗн-ши вӑл тӑван ҫӗршыв? Аякра-ши, ҫывӑх-ши? Аякра та, ҫывӑх та, каласа парам, тӑхта. Ҫапла пултӑр.